Bollywood lapen Hollywood a-movie along ilitum nangdam ilitum ke haladak ke lapusonsi batai ko-an ma ka-shooting setame hadak ke batai ko-an ma kethidun setame reality ke jui-oi. Lapen lapusonsi monit apran ke itip le apran kedam nanglo le putangte alam abang ke puthot itum ladak pirthe along lamthe nangsoidun rok melo. Nanghep ne jongsi, nangri nanghep, nangphan karjang lo pen, nangphlung thek thek lo pen, ne Tuliram Ronghang kali ko tadi. Karbi Anglong angkangpi le putangte alangli dak herji ne mo pen nangpaklang akli keson aka. Setame non ilitum non kethekdunlong non sodak dak suluk duk apor ilitum kethekdunlong abang ke lason alamsi kaningje. আমাৰ মাটি যিটো তেওঁলোকৰ দখল কৰিব আহিছে, আমিও 1 ইঞ্চিও দিয়া নহ'ব। Therak amek ave lapen ke kaningje ta ke haije lapusonsi nelitum lapusonsi BJP arat atum lapu-an la-an asong aphan kepon lapen ke laso asong aphan itum along lapusonsi Karbi atum asong lapusonsi BJP atum along nangchep-okdun. Kardom viewers, nanglitum kadokave setame chini tahai po lapen ke arjulong tahai po Bollywood lapen Hollywood lapen ke nanglitum Bollywood lapen Hollywood a-movie ke langlong tahai po. Neli pi aphansi pudam le putangte lake Bollywood a-movie lapen Hollywood a-movie along lapen ke ilitum Karbi a-movie along lapusonsi haladak kacheteng chepathilot chepathilot an setame latum reality ke jui-oi ke. Setame neli pini kaningje dam abang lapuson helo je aphrangsi nangtum labangso clips dam tha. Labangso clips along nangtum kethek ponlong lake AI a-clips kali lapen ke labangso a-clips ke lake deepfake kali lapen labangso a-clips ke lake lapusonsi Bollywood lapen Hollywood along le kangpudun ta kali. Setame labangso a-clips ke lake original a-content lapen ke lake original a-clips. Neli pi aphansi pudamlo le putangte lake labangso clips ke nangtum kadokave setame chini po lapen ke arjulong po. Je lapusonsi ilitum Meghalaya lapen ke Karbi Anglong haladak border along lapusonsi kesung kepon alam. Labangso alengku aphan nangtum langpon tha. Labangso alengku lake alangli lapusonsi apran dam nanglo lake Karbi atum ajoine pen. Alangli lapuson lo je Karbi Anglong kacheraidun ajoine pensi alangliphan lapusonsi apran padamjuilo lake Meghalaya asong pen. Lasi pini ilitum chelang damlo le putangte konatlo kechokche lapen komat atumlo kechokche le putangte lake ilitum aphan nangkachari lapen ke nangkachakor atumsi kechokche. Neli jongdamji lake politicians atum aphan. Athe alanglitum ilitum aphan menang anani pen nangkechak lapen ke menang anani pen lapusonsi klempo lapen ke klempo, klempo, klempo. Alam abang ke lapuson helo je kedamtang asengkan ahut setame ilitum aphan nangchaklo lapen ke ilitum aphan nangpupiklo lapen ke ilitum nangchakpiklo. Je lapusonsi Tuliram Ronghang kaningje setame nangtum bangso clips setame langpon tha. গতিকে আমাৰ মাটি যিটো তেওঁলোকৰ দখল কৰিব আহিছে, আমিও 1 ইঞ্চিও দিয়া নহ'ব আৰু দিয়া নহয় আৰু নিদিব আৰু ভৱিষ্যতে নিদিব। Batai batai lapen ke aphong aphong labangso alam kaningje. Je lapusonsi alangli kaningje abang ke Karbi Anglong along le madu aphan setame lapusonsi inchi si anta pi un-e, mate inch, 1 inch anta me latum pi un-e pusi chechakbom. Lapen kaningjebom. Setame ilitum langdamlo le putangte ladak pen chiniji je non apor ke ilitum Bollywood a-movie lapen Hollywood a-movie alam kali. Setame non abang ke reality alam. Bollywood lapen Hollywood a-movie along ilitum langdamlo le putangte haladak ke lapusonsi batai ko-an ma ka-shooting setame hadak ke batai ko-an ma kethidun setame reality ke jui-oi. Setame lapusonsi reality along jongsi ilitum original a-clips pen langdam le putangte labangso clips pen langdam le putangte ilitum kadokave setame chiniji. Ladak ke lake AI a-clips kali lapen ke Bollywood, Hollywood a-movie along kali. Lapen ke labangso clips ke lake film a-clips kali. Bonta labangso clips ke lake original a-clips. Athe neli pi aphansi pudamlo le putangte lake monit akai ke iphong le thilote lapusonsi ilitum reality ke nangchui pan pelo. Lapen lapusonsi monit apran ke itip le apran kedam nanglo le putangte alam abang ke puthot itum ladak pirthe along lamthe nangsoidun bok pelo. Lasi pini ilitum kachinidam nangji abang ke lapuson helo je haladak Meghalaya lapen ke Karbi Anglong borders along lapusonsi CEM Tuliram Ronghang amethang matame lapusonsi chakveklo lapen ke kai setame ningjekonglo je lapusonsi Karbi Anglong alongle lake inchi sita pi un-e lapen inchi sita pi un-e lapen inchi sita pi un-e. Lapen alangli kaningjekong kopilo, nanglitum labangso clip share tha. Non Tumchorong parang thala de nang heno thala. Manipur pen kerang muni nang ik nang sesa ne pine la pian se kan number ke na. Oh. Chok chepak ke nang, nang challenge. Kali, kali. Itum ke original Karbi. Nang ke Manipur pen kevang Karbi. Theng nang lo dei sala. Kon bak lo nang ko kala challenge. Nang lason challenge dei. Nang J I Kathar aphan ne respect. J I Kathar aphan ne respect seta. Chechok ke aphan ne respect pe, nepo aphan ne respect pe. Nangtum chinilo don atum. Alam abang ke Karbi Anglong arat aphan pute dak herji. Sitame ilitum labangso clips pen ako langponthu sinang. গতিকে আমাৰ মাটি যিটো তেওঁলোকৰ দখল কৰিব আহিছে, আমিও 1 ইঞ্চিও দিয়া নহ'ব আৰু দিয়া নহয় আৰু নিদিব আৰু ভৱিষ্যতে নিদিব। Alam abang ke labangso clips pen neli kopisi nangpangbar damli putangte alangli ladak kaningje abang ke lapuson helo je Karbi Anglong angkangpi li putangte alangli dak herji ne mo pen nangpaklang a clips ason ta. Sitame non ilitum non kethekdun long, non sodak dak suluk duk apor ahut ilitum kethekdun long abang ke lason alam si kaningje. Je lapuson helo je neli inchi seta pi un-e lapen ke Karbi Anglong along abang ke neli inchi seta pi un-e, inchi seta ne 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 pi un-e. Ne CM ke pini ave tai, penap to tai. De nanghem ne vangji, nanghem ne jongsi, nangri nanghem, nangphan Karbi Anglong pen, nangphlung thekthe pulote, ne Tuliram Ronghang kali ko nang. Karbi Anglong arat aphan la-an ase kethe kethe abang kachechek li putangte, kopi apotsi kaphere julo Meghalaya asor aphan. Alangli ke apu kethenei abang o ilitum Karbi Anglong along ke. Sitame pini ilitum Karbi aphan li putangte nangpu bok bok lapen ke nangchohai un der amat. Ne CM ke pini ave tai, penap to tai. De nanghem ne vangji, nanghem ne jongsi, nangri nanghem, nangphan Karbi Anglong pen, nangphlung thekthe pulote, ne Tuliram Ronghang kali ko nang. Tame ilitum langdamlo li putangte labangso nangkangchek lapen labangso nangketam ke kopi ajoine lo itum aphan nangketam, lapen kopi ajoine si ilitum aphan nangtam rere lapen ke nangther rere lapen nangnam rere. Alam abang ke lapuson helo je kenam alam neli kaningje dam abang ke lapuson helo je elections campaign kedamji aphan latum lapuson si mass joining kepa-et. Bharat माता की। भारत माता की। Oso osa aphan ladak Nilip ahavar along so kepa-en lap. Lapuson si mapla mate poho arvak lap. Lata Karbi mapla lapen Karbi poho kali. Bonta lake alangtum BJP apoho si karvak. Therak amek ave lapen ke kaningje ta kehai je lapuson si nelitum, lapuson si BJP arat atum lapu-an la-an asong aphan kepon lapen ke laso asong aphan itum along, lapuson si Karbi atum asong, lapuson si BJP atum along nangchepokdun. Kopusi kaningje hai ma. Hala oso non kacharli apor lang. Seta oso aphan anta latum o-e. Non alangtum kacharli apor. Lapuson si education mate lapuson si lo kacharli a MAC mate a EM Richard Tokbi ta haladak chetongdun. Haladak chetongdun setlo non ilitum kechinidam nangji abang ke lapuson helo je. Haladak educational a EM ta dolo, mate education a EM ta dolo. Sitame education a EM do set seta alangli ta lapuson a level si mandetlo je lowest level, mate kangdai nai level si mandetlo. Ipan mali putangte osomar atum aphan aning keparong ponangji abang si non apor ke osomar atum aphan ta lapuson si political anatthu mate politicians kepamani aphan si alangli aning kehang. Lapuson pulote ilitum kopuson lo. Lapen apar ta neli kaningje abang ke lapuson helo je hala oso aphan, lapu-an seta kebi oso aphan le kopuson si BJP apoho lapen BJP apoho chek. Alam abang ke neli kopisi kaningje li putangte labangso alam ke lake Koilamati along lapuson si, mate Koilamati a area arong along lapuson si BJP mass joining apoho. Halabangso ateng pen ilitum langdamlo li putangte kopuson a level pensi alangtum kematha ma, lapen kopuson akangdai level pensi ilitum aphan nangkepalu ma. La chininon don atum. Alam abang ke lapuson helo je oso la, alangliphan kitab buhi ason le pi asonte, lapen ke dot pen ason le pi asonte, mesenji, lata neli thang alangtum aphan reaction pipe. Sitame non apor ke ilitum theklonglo je oso aphan sitame BJP apoho si karvak si alangliphan BJP a mass joining along si nangkejoindun pusi alangtum kacheparu kai. Non ilitum langdamlo, laso oso non bihek lang, mo thelo li putangte kopi tong nangchemanji ne, doctors ta haiji, lapen ke lapuson si engineers ta haiji, lapen ke lapuson si aning kehang abang ke lapuson si IAS, IPS ta hai mane, lapen apar tame lapuson si alangli lapuson si aporiar aphan kachelang pen lapuson si aman chepaduklong ta hai mane. Sitame non apor ilitum ketheklong abang ke lapuson helo je BJP atum lapu-an akangdai kemathalo, lapen lapu-an akangdai kemathalo, oso osa aphan sitame mass joining pipon lap lapen kepon lap. Labangso oso lake voters ID le kedolang arta ta kali, 18 years ta complete lang arta. Sitame alangtum kematha abang ke lapuson helo je non ilitum kachini dam nangji abang ke lapuson helo je alanglitum kematha abang ke oso osam ta nangdun pusi alanglitum keponji lapen ke kaningjeji aphansi alanglitum a-chance kiri. Sitame nangtum chinilo. Non ilitum langdamsi nang neli lata pupe oso aphan jongsi arta king a-oso aphan jongsi pon iklo te lata neli thang pudamte. Athe apai lapen apo along jongsi charvi dun kri a-oso aphan le pudam tong neli thang ta pupe. Sitame non abang ke lake school life, school kedun nangji apor ahut a-osomar aphansi non abang ke BJP ke keparlopo. Lasi ilitum langsi nang. Je lapusonsi mass joining along pudamte alangli chechek set, chechek set lam ningjeji. Sitame ilitum Karbi Anglong aphan lapusonsi nangkacheraiji lapen ke nangkachi-defense aphan le pudamte alangli lam kaningje. Ilitum non het jong ke soluk luk sodak dak la-an ahir kan tang alam sitame alangli kaningje abang lapuson helo je. আমিও 1 ইঞ্চিও দিয়া নহ'ব আৰু দিয়া নহয় আৰু নিদিব আৰু ভৱিষ্যতে নিদিব। Mane 1 inch ta ne pi un-e lapen ke ne pipe. Non ke 1 inch kepiji alam kali, nanglitum chingvai nangji lapen ke chingsai nang-etji apot. Alam abang ke lapuson helo je neli nangkarjuji BJP workers atum aphan lapen ke BJP IT cell atum aphan. Neli ingsamjin pensi nangarjulo lapen ke ingsamjin pensi nanglitum aphan isi a-questions lake important a-questions neli nangarjulo. Nanglitum BJP IT cell atum, jongsi nanglitum along lapusonsi mass joining dolo lapen ke lapusonsi Tuliram Ronghang itum a-CEM jongsi alangli lapusonsi laptop pen lapusonsi alangli pene a-press meeting dolo le pudamte mate press conference dolo le pudamte BJP a-workers atum mate BJP IT cell atum kopilo kachepnangji mate nanglitum kopilo kachepnangji. Alam abang ke langkha langkha lake ilitum a-CEM lo alangli lapusonsi Himanta Biswa Sarma pen lapusonsi meeting dobom. Langkha langkha lapusonsi itum a-CEM Tuliram Ronghang lapusonsi Himanta Biswa Sarma pen lam kaningje lapen ke alanglitum lapusonsi kachingpon a-sense kachepaklang lapusonsi social media along post. Sitame non ilitum kethekdam longle abang ke lapuson helo je ilitum kethekdam longle alamsi neli kaningje. BJP IT cell atum ke-post pe alamsi neli kaningje. Alam abang ke alangtum ke-post ahe abang ke lapuson helo je Karbi atum jongsi soluk sodak lapen ke areng ahu solo le pudamte halatum dojoiji lapen ke halatum nahok a-social media lapen ke nahok a-social media influencers atum ta halatum post pe lapen ke update de. Pi apotlo le pudamte Karbi atum areng eso kepaso bom na. Ilitum solo le det lapuson choklo pusi alangtum chepaklang. Lasi pini neli kadokave Karbi Anglong arat aphan kachingri abang ke lapuson helo je BJP jongsi ilitum Karbi Anglong arat aphan nangchari bomlang lapen ke nangkahon bomlang le pudamte ilitum ereng sodun pikji lapen ke epran dam pikji lapen ke ilitum epran chot kali ehem erit anta mo aphi tu thai rit detji. Alam abang ke neli nangtum aphan clearly a-concept nangpachini ponji abang ke lapuson helo je non het jong lapusonsi inut akorte Oliver Timung alangli apran kedam, alangli apran kedam lapuson helo je ilitum chijinso meme lapen ilitum isi langdamlo le pudamte chetherak ta chetherak meme. Athe ili emang kali ebang reng-et ako lapen ke chidit ak te sodak lapen ke itum asapso amek dokok te sodak pu kachechini lapen ke itum reng ak aksi ilitum aphan lapusonsi chomang aso atum lapusonsi Oliver Timung aphan pithilo. Lapen halabangso kepathi dawai kepi ta kapathi ta kali lapen pathi joi apapathi ta kali. Bonta me halaphan aduk ta dopik akepathi. Lapen anchot ta kali lang halaphan lapusonsi nokpak pen ta thulut lapen ke chir pen ne pine lapen kaibong pen ne pine toklut dat lang. Sitame ilitum Karbi Anglong a-CEM kopilo kaningje ke ne inchi sita pi un-e lapen ke ne hala kithi du, kithi lo abang aphan ining duklo pon de. La-an ilitum a-Karbi aphan Timung asangho aphan lapu-an kepathi ap aduk kepado lake ilitum Karbi atum aphan nanglanglo lapen ke ilitum Karbi atum aphan a-safety kave lapen a-defense kave ajoinesi alangli thi nangkok. Alam abang ke lapuson helo je alangli kopu-an kithi ma lake ilitum kadokave sitame chethan un-e. Bollywood a-movie ka-shooting kali lapen ke Hollywood a-movie ka-shooting kali. Lapen alangli lapusonsi ebar mate ephong kithi lotlo. Sita lapusonsi ako chirang hilangpo ahormu kali lapen ke akai kali. Lapusonsi alangli Oliver Timung alangli thilo. Sitame alangli thidet pen ako chithu thusi alangli lapusonsi ilitum along ako methun me-et pen lam ningje dun lapen ke ilitum Karbi along nangchesong dun. Puke jitiya jatijen arni sitame ilitum theklong. Lasi pini ining duk lapen ke ining oila. Lapuson a-Karbi atum aphan lapuson ilitum BJP atum ingtang kring nei pu kachipu atum ilitum aphan nanglang angve krai. Ning oipik lapen ke ning oilak hangja. Lasi pini ilitum kadokave sitame labangso alam pen apot ilitum protest nangji lapen ke chesong nangji lapen ke lapusonsi give and take policy alam sitame alangtum chingki chingvai piklo, jem ke Karbi Anglong lapen Meghalaya border along lapusonsi give and take policy. Halabangso kachingki kachingvaiji aphan chingvai piklo lapen ke chak ta chak piklo hadak arat atum aphan. Sitame non pu arni an sitame halatum aphan lapusonsi papreng ple lapen ke lapusonsi chak thip anta kali si non abang ke penap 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 kithi. Lasi non apor abangke ilitum kadokave sitame kachinidam nangji abangke lapuson helo je, chesong nangji. Lapen lapuson kachesong nangji, lake ilitum remre bin an kachesong do nangji. Non abangke Karbi tangte Karbi pu alam kali. Bonta me non abangke Karbi avi si kili. Halabangso Karbi avi, halabangso Karbi avi kili pen apot ilitum ning kangthek nangji. Alam abang lapuson helo je hala apran kedamjui anchot ta kalilang. Areng ahu keso atum lapusonsi itum lakha un-eset lapen ke itum aphai hisap un-eset an ilitum areng ahu keso atum. Non labangso clips nangtum langpon ta. Ervang ervang wa chumang tumi ap. Chumang tumi ap. Labangso clips along lapuson areng ahu keso atum je komane abang lapusonsi atehang along amek do pu tan lapen komane aphan lapusonsi aphang along sapder, komane aphan lapusonsi atehang along ekdom thengvang lapen ke aphu along chorvang lapen ke lapusonsi ilitum chethan masi un-elo. Dopiklo areng keso atum aphai thu ke lakha masi un-edetlo. Sitame pini ilitum Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kopilo itum aphan nangkipu abangke langtha langtha pupo ilitum aphan nangpuji ke langtha langtha pini CEM Tuliram Ronghang lapusonsi West Karbi Anglong anatthu meeting ke-attend. Lapen anchot ta kali langtha langtha alangli lapusonsi Nilip ahavar along lapusonsi mass joining along isi hini kali bonta me oso oso atum aphan ta me ponlo. La anchot ta kali lang ako langtha langtha lapusonsi MAC Pobitro Rongpi sitame alangli lapusonsi meeting along chetongdun pen lam ningjedun. Lapusonsi ilitum aphan nangchobai bom lapen lapusonsi ilitum aphan prekjam prekjam ilitum aphan kepangdai nei lapen kangdai nei kangdai nei elevet pensi ilitum aphan nangvan bom lapen ke nangchari bom. Lasi pini neli nanglitum kadokave aphan sitame kachiningri abang lapuson helo je ilitum ladak Karbi Anglong along jongsi chepangtang thip nangji lapen ilitum do thip nangji pu tangte nangli lapen neli. Alam abang ke lapuson helo, nangli Timung tahai, Khonjang tahai, Lijang tahai, Ejang tahai, Hanjang tahai. Ilitum Karbi kurpho atum ke Karbi ke lapu. Ilitum le chepangtangte pu tangte madu ta ilitum aphan ining nangkeparong ponji abang avelo. Lasi pini neli nangtum aphan clearly mate neli klardak nangkethan lapen nangkedang pachini abang ke lapuson helo je ilitum Karbi atum chepangtang ra ilitum methang adet kachiraikom thekji aphan lapen ke methang alongri kachiraikom thekji aphan lapu tangte neli nangtum aphan directly pini neli pherere pin lapen ke nangtum aphan kadokave aphan sitame labangso alam nangjai plumlo, lake tribals aso atum aphan itum vote pivek nangji. Lapen halabangso vote jongsi ilitum pilo lapu tangte ilitum lake kehai Karbi kehai pu ajakong dopo. Neli amen sungselo la la tahai. Sitame nanglitum chinilo Karbi Anglong along tribals lapusonsi kachesong a-party kolosi kangtang kreng ma nanglitum ta chinilo. Alam abang ke lapuson helo je pini neli nangtum aphan clearly nangthanji abang ke ilitum chesong thip nangji lapen labangso alam abang ke ilitum tengne nang. Jo langtha, jo langtha, ra lang jo. Dapat asar hati Meghalaya ablong lo jo. Jo, jo, jo. Hapu me Meghalaya police atum jo abe jo. Assam police atum jo. Assam police atum jo langtha. Ladak si atum lengna jo langtha. Jo, jo langtha. Jo langtha jo. Jo, kira pin je pani nota be jo. Kadokave aphan sitame dome thangme kurvangthu, kardom.